So, maupay nga gab-i, adi na kita. Pakit Raket Rap Challenge Series presents Padayon after 1 year. Natumanan na gihapon. So, first of all, gusto naman pasalamatan para han venue, Sentinels Pub. Damo nga salamat. Diri agi, waray kita lugar nga maadtuan. Shoutouts gihapon, Pakit Raket members ani, nagtarambak para suportahan gihapon an aton event. Tapos, Nimble Jack, damo salamat sa mga sponsors. Glen Cake Loafing, damo salamat gihapon. Klish Tattoo gihap, damo sa Barangay Guba. So, matikang kita para han aton first round. Yo, reppin Spets Tres and representing Catbalogan, make some noise for Crypto. Yo, reppin Vigilante from Tacloban City, make some noise for Gab. So, bago kita magtikang, ginlingaw na kini nga linya. Pakit Raket Rap Challenge Series presents Padayon, make some noise! We're back! Heads or tails? So, mao na, Gab, may-ada kita tulo nga judges. Gusto ko ngay-an ipakilala. Hi Kuya Nico, Kuya Macre from Southbound, tapos hi Mama Eileen, architect, tapos may-ada gihapon niya background ng hip-hop. So, 3 rounds, 90 seconds. Papatapuson ta kamo, pero dapat estimado it iyo kuan, mga linya. OT, judges option. So, Gab, 90 seconds for round 1, go. Yo! Usa ko tikang nga palakpakan ta anay mga taga-Catbalogan nga nag-effort pagdayo. Okay na? Yana nga mga puta liwat kamo. Hunahuna nga makakauli hin daog, kati man magpinandayo. Paypa ka nimo mga kalkulasyon, hin sayo pa nimo mga desisyon, yana magpapakatuok ka kay ginatubang ka ni Jigs Suakon. Nanhihimulos na nga angyan para niya mga kasangkayan. An mga nagmakaarawod kay nabalugbog ngadto mismong stage an parayawan. Pero ano nimo na makakabulos ka? Nagsasayop ka para ha akon na nimo gindayo, diri pag-ingaburulos pag makaarawod la. Kay ito na akon kada round, bagan bato akon magpabudlat. Tang kada bara napakalas, bagan dalugdog an kidlat. Ngan bisan nauulo lang ka ha akon kama, palakpak, diri kon bubuhian, mintras buhi bas diretso impyerno pagtaktak. Ngan nira ako nagtubo, ngan yana gihap ako nahanas. Ngan kon makikigbudburay kanuto ka akon, makaon ka nus ka kubiko nga baras. Magkakaada ka lang tsansa magdaog ha akon kon iton tubig ha dagat maghubas, pero usa tumabot nga adlaw, matakas ka anin matindi nga panamay nga tikang ha akon, ista timutok maratas. Waray pa magtitikangan mo na, magsinggiton nan nga kadiputahan. Kababag-ohan mo duro warak, tapos baga ka nin inukon makapanyakan. May lutok tak tiil, tim gadadalan nga gintataraan ako na nganit nagsusurat, nagkakaadang bagyong sulod tak utok, brainstorm, sanglit sigurado nga nadidistroso tak kalaban. Time, time. So, para bumulos, 90 seconds in round 1. Crypto, go. Game. Game. Ayaw inaringasan ni Meroy, baga-baga kat may paltik. Ano ba ito nga napamudlat? Ano ka, adik? Dayo? Oo, pre, dumayo kami dinhi, namon-amon gintuyo. Pero pagkanhi amon pagdayo, ipapatilaw namon an bakyo. Asya namon dinhi gindayo para magin dayo. Waray mo ka-gets kay bobo ka, malamang. Kon magkakamay-ada ini video, ig-replay na lang an pamatii didto kon paano ko uuyagan tim ngaran. Tacloban game. Pwes game na la ta ko nga perdihon ini nga pambato niyo. Taga-Tacloban ini ha, pero diri na angay syudad, so it means fuck you. Game na la ta ko nga perdihon ini nga pambato niyo. Tacloban versus Catbalogan, medyo nakakainsulto. Nga perdihon nga ni paawod ko ikaw ha lugar niyo mismo. Ha chat ka la makusog, di ba? Pwes yana, pagbibigyan ka na ni Crypto. Gab, oh my G. Kon mapapansin niyo an iya ngaran, oo my G. Pero matambok ka man, Gab, klarado nga waray ka hin ab, dapat an ngaran mo na la G. Gets? Waray mo na la tadto ka gets kay bobo ka malamang. Kung magkakamay-ada la ini didto, ig-replay na la video kung paano ko gin-uyagan tim ngaran. Gab, round 1 pa la an laban, daog na dayon ako, klaro. Kon ikaw la tak kalaban, di ko na kailangan pa mag-intro. Tutusokon ko tim kalawasan, bagan uminom akon Zesto. Bisan may bakal nga krus ka, Juan, di ka madaog kan Crypto. Ano kuno? Igi-slow mo ko para ma-gets han bobo. Bisan may bakal nga krus ka, Juan, di ka madaog kan Crypto. Ha ngaran pa la, bro, lamang na dayon ako imo. Yana masasaksihan niyo kung paano iglampason ni Crypto an pambato niyo, an taga-uma nga bobo. Sobra niya katatangan an bobo ka, pag-eskwela niya, niya dictionary, Biblia. Ano, Gab, nasasakitan ka, ha? Bisan diri buta it im mata ha akon, mapapausa ka. Kadi buligot para masakit ngan mapait it im maabaton bagat bumalik hi Yolanda. Time. Time, time. Yo! Ganado mulay. Make some noise again! Para round 2, Gab, 90 seconds, go! Yo! Ginbanggit mo hi Yolanda, hunahuna mo marisyo, puta ka kon matesting nga igkadto ta iyo! Sumunod ka ha misyon nga diri mo kaya pasaron. Iton perdihon ako, kutob pangarap na la iton. Pero sige, tatagan hin tsansa pero may-ada kondisyon. Tim kinahanglan la himuon, labuan tak limitasyon. Pero bagan malabo. Kay bisan ka pa magdoble ha kayod, diri mo na kaya makatupong kay tak distansya hirayo. Waray gamit tim depensa, akon opensa, kay kada punchline ko solido. Ngan bisan ka pa magbalyo personalidad ngan la syudad, magawas la gihap tim pagkaprimitibo. An dito may teatro ba ngaran? Sakto, kay tim bug-os nga kinabuhi scripted, bagan mga nananabuhat teatro. Magdududuli ka ha balas, bagan nagkikita ka nga susunod tim kaluluwa impyerno. And this dark night rises and shoots everyone in the theater, bagan aurora shooting ako lirado. Kulang ka pa ha bayad para ha akon makapilas. Imposible ka makabuenas kay nadalagan na akon malas. Ano mo pagrepresentar it Catbalogan kon mas magaan ka pa ha gapas ha shine it mga nananabot ag bobo pat level tapos karuyag dayon magtikang ha taas? Waray na damo nga arte. Total nagmamadali niya. Excited nga maperde, sanglit pagbibigyan na la. Waray gamit nim swerte, kay akon kagin pantabis na baro ng pagsyapol nga talisayon na akon mababalda ka la. Game, game. So, round 2. Crypto, round 2, go. Talisayon, manok ako nga pula. Ayaw pag-inura-urang ganja, pare, kay tim mata namumula. Sobra pag ginuliat an im panga naninig-a, diretso ka na la matutulala pag naura-urahan ka ng ganja. Gab, ngaran pa la, pan-artista na. Pero waray balak nga picturan ka, ipatambal na tim kabulokan bangin dinhi makatapon ka, kay kadadamo it magiging kontra kay ano hi Gab pa nga tanga. Maaram ba kamo ngan maaram ka ba? Nga assuming ako ta akon pagganhi, kay karuyag ko makabattle ni Pakawi Jigsaw diri ngani Jiggy. Pero ano ini? Bangaw nga nagpauso pagkaon hin tae, yawa ka pre, nakarag la tak parasahe. Kun sarabutan ko la nga igsugad ini tak makakabattle, diri na laktikan ni. Pero pasagdi, kay ani naman ini. Naya ka na Tacloban, damot dati. Pero diri ka api, kay kabubulok mo, pre. Sobra niyang kabubulok, ginbubutngan niya gravy an Maggi. Maggi, ginbubutngan mo hin gravy? Ha? Otro, otro ko nga, bulok ka na, tanga ka pa. Mangangawat naman la notebook, di puta, nagpaparesibo pa. Kun diri pa naman tanga, pati ha CCTV camera, nag-selfie pa. Seryoso, may napirdi ka na nga taga-Catbalogan, Gab, ano matya na? An siya mula hiya napirdi kay diri niya birthday, waray hiya maghanda. Kamo kasi, mga pare, ayaw kamo hin tagya, igpa-full niyo it iyo battery para diri maglubat tigda. Kay kun freestyle la, para akon madali la. Pero mas masarig nga kargada kun sinurat ngan minimorya para an kalaban, madali la. Ano? Nangatanan nimo nga laban, usa la tak mayayakan. Sobrang kadamo tim chalk, Gab, blackboard na lang kulang. Tanan nimo nga laban, di puta hassle, bro. Ayaw na la pag-rap, kay an rap na diri na imo. Kun mapapansin niyo ngan nimo, dida an laban niyo ni Lords, ginkuryente kan mikropono. Time. Huwag ka nang mag-rap, tang ina mo. Ay, ganado, nagtitigapaso. Make some noise! Yo, yo, yo! Para third round! Gab, 90 seconds, go! Yo, sige daw, papakianhan. Kon nakilala ka gud hin maupay iton imo mga kasangkayan. Kay may nag-PM ha akon imo mismo ka grupo, maaram ka kon ano niya kan? Pirdi ha kunot nga diputay crypto kay duro kuno ito kahambugan. Mamay ka la, imo mismo ka grupo it magtututyo ha imo. I-PM ko daw la kuno hiya kon kailangan ko hin info. Pasalamat ka, Intoy, nga diri ako sugad ka desperado, kay kon ginkarawat ko niya, gindudula akon gulpi it im karawdan ngani sigurado. Pero diri ko kailangan it bulig it mga peke nga barkada para la perdihon ka. Kay akon pa la mismo rap skill, kaya ko nga paludhon ka. Gusto mo ma-try? You piece of shit. You piece of shit. Ang puta. Go, go, go. You piece of shit. I'm the Grim Reaper. Go, go, go. Yo, time, time. Para bumisan round 3. Crypto, go. Bad trip ka na ni Meroy. Ginparungan kan live, duro kasi nimong pagtinaghoy. Nag-English an animal, ginpakita lugod an iya pagigin diri taga-Samar. Ayaw na pag-English, pre, kay it im English, wrong grammar. Check. Sana ko magtikang an round 3, nagpakaya na iya, pre. Ha vigilante, ano waray an vigilante? Waray makabaton ini nga animal kay naura-urahan an kaluding. Ultimo ngaran an ira grupo, di maaram an meaning. It vigilante, pre, maalaga. Kumbaga aton, diri ka papabay-an biskan magpinakain ka nga dalan. An imo aagihan, dalan nga diri pwede malisbutan. Dumayo ako Tacloban para ig-angat an Catbalogan. Speech 3 tak dara nga ngaran, pero takon Crypto, diri mo pwede takasan. Bagang problema mo ay mo uyab nga kriminal imo ginbabayaan. Karigni niya mapatayon ko na ini gamit it palabas. Game ka na ba ha battle naton bisan abutan umagang kay ganda? Kukuhaon ko an kan Chris TV nga naimo ko iglalamba para makit-an mo na showtime an imo idol. Diri ko na la igyayakan an palabas nga kasunod adto. Maaram naman kamo nga nakaturog ako pag-udto. Tapos pag matapot gab-i, ikaw nan trending nga TV Patrol, nangawat man ngayan an ulol, an iya kaso MMK, man ngangawat man katol, an im Eroy katol pa more. Igpapakastigo ta ikaw ha housemates para diri makabulig Team Kuya. Mamamatay ka yana nga gab-i nga gintitinaw-an ka nira. Ngan pagpatay ka na, magbubutang ako kandila. Hinay-hinay nga mabuhat nga nigugulyat ang isang bandila. Namatay ka ha akon palabas nga bagan naka-loudspeak. An iya kinamatay, maaram kamo kon ano? Banana split. Time fucking that shit. Time! So, ulitin natin yan, judges. Para desisyon. Kuya Nico, Kuya Macri, alayon, pagkali, pagkuha. Para tiyo. Kuya Ken. Crypto. So, Crypto, ano yung Kuya Mac? Judges. Judges. Yo, Kuya Mac, Barangay Guba, Southbound. Ingay. Close ang laban, pero Crypto. Nico. Oh, Kuya Nico. Kuya Nico. Yeah, yeah, senyor. Ang Southbound, Pocket Rocket. Mabuhay. First round. First round. Ayun, ginandaan ni Crypto. Tapos pag second round, nag-choke hi Gab. Third, third. Tapos, ginandaan ni, although ganado gyapon mga buliog gyap ni Gab, pero mas pan-showtime eh, kuan, eh, tawag ni, si Crypto. Crypto ako. Duha, Crypto. Yo, nagdaog, 3-0. Pakpakan ta, from Catbalogan, Crypto.